Pamene muzazindikira kuti anzanu amakunamizani, muzakhala kuti inuyo mwaluza zinthu zambiri. Izi zikundikumbutsa nthawi ina ndidali ku sukulu kumene kunali ku boarding. Anthu kumenekoko timaona anthu osiyanasiyana mmene amakhalira. Amapezeka kuti pamakhala kagulu kena kochezera limodzi, kamapanga zinthu limodzi nkumayenda, koma nkumadabwa kuti pagulu pamene paja pali ena amene sukulu ikuwayendera, ena sakuwayendera. Ndi anthu pamene paja pamapezeka kunena kuti no, akamalimbisana mitima, ayi ayi, mayeso anavuta chani, koma kumapeto kwa mayeso kumapezeka kuti no, ena amenya ma distinction, ena palibe chimene iwo apanga iyayi, akungolephera china chilichonse. Zikundikumbutsa kunena kuti no, panali mnyamata wina amene adali ndi anzake amenewo amene amacheza nawo nkumapanga onse, akapita kokasewera nkumakasewera, atiwerenge, kumangophunzitsana kumene kuja. Koma chimene sanadziwe nchonena kuti mnzake uja amapezeka kunena kuti no, akapita kukagona ku room, mabedi aja osanjikizana, iye amakhala ali pamwamba. Nthawi imene anzake atopa kugona, iye pamwamba paja amayasa nyali nkumawerenga, anzake amene amaphunzitsa nawo akugona. Akamapita mkalasi, akada, "Ah, kodi mwawerenga?" "Aya, tiyeni ma guys, zikaoneka konko." Anzawo aja nkumaona ngati kuti akupita ku kalasi aliyense osakonzeka, komano akalemba mayeso aja, anzawo aja kumangopezeka kuti nakukhoza. Izi zidandiphunzitsapo zinthu kunena kuti anthu nthawi zambiri tikamachezera limodzi, si nthawi zonse anthu timauzana zoona ayi. Alipo anthu ena amatiphunzitsa. Kodi inu mukudziwa kuti alipo anthu ena amene ife timaona ngati kuti mwina akusoweka thandizo, koma sakusoweka thandizo? Kunja kunotu kuli anthu ena amapanga zitukuko zawo, koma akakhala pagulu ndi anzawo kumazionetsa ngati osauka basi, kumaoneka ngati kuti alibe zinthu. Inu nkumawachitira zinthu zabwino, nkumawapasa, iwo akupanga zitukuko zawo pamene inuyo mukusauka. Ndi kwabwino kukhala munthu wochenjera, kumakhala munthu amene mukudziwa kuti kodi chinthu chofunikira ndi chani, chifukwa dziko lino kwachuluka anthu ena amene amafuna kuti no, azingodya za anzawo, koma iwo osafuna kuti akakhale thandizonso kwa anzawo. Ndi amapezeka kunena kuti no, akuwapusisa nkumaonesa ngati kuti no, iwo zinthu sizikuwayendera pamene zinthuzo zikuwayendera. Ndiye zimapezeka kuti no, mwina ena anu mumapezeka chifukwa kuti mwina mukungoyamikiridwa kapena kungokupusisani, kumakuwuzani kuti ayi, inu ndinu munthu wopasa, inu ndinu munthu wabwino. Dziwani kuti mawa ndi mkucha, amene mukuwathandiza ena aja zikazayendera azayamba kumakusekani, ndi amene amayambanso kumazanena kuti ya, kodi amene aja mutu wolemera alibe, amene aja ya ndalama amangoseweresa. Koma inuyo mmathandiza nkumaganiza kuti mukuwathangata. Sindikunena kuti kuthandiza anthu nkolakwika, komano nthawi zina umafunika kumaona kuti kodi chinthu chofunikira ndi chani choyambirira, chifukwa anthu amenewo amene mukuwathandizawo ndi amene mawa ndi mkucha azakuneneni inu kuti ndi anthu opanda nzeru. Alipo anthu ena amene inuyo mathandizo anu mumapanga nawo, kamwe mukuwapasa, kamwe apasa 2000, kamwe apasa 5000, amapanga nayo mwanzeru, mapezeka kuti no, akayisunga, akayipanga invest pena pake, pamene inuyo ndalama zija mungoseweresa. Pamene ndalama zazakutherani, ndiye muzayambe kuganiza mwanzeru. Ndifake m'Baibulo muja kuli phunziro lija la mwana wolowerera amene akunena kuti no, anapita, he squandered everything. Akuti no, atapita kumene kujako, pa Luka chapter 15, akuti anapita kumene kuja nkumakasangalala kumene kuja, kumakamomowa, nkumakasangalala. Anthu amene amacheza nawo omwe aja amapezeka kunena kuti akashota kapena akhala opanda ndalama, amati, "Ayiwe, tangondigulisa kumalayawa, ndalama mwakuti," nkumamugulanso munthu amene uja. Kupezeka kunena kuti iye uja wafika poti alibe kalikonse, ndipo anzake aja sanamumvere chifundo ayi, anamusiya kuti no, akavutike. Dziko lino limene tikukhala muli anthu atambwali, muli anthu ambiri amene amakondwera ifeyo pamene ifeyo zinthu zathu akutidyera, komano zinthu zija zikavuta amatithawira. Chotero it is important to be clever. Ndi chifukwa chake ngakhale Yesu Khristu anatilangiza kunena kuti tizikhala ochenjera ngati njoka komano okhulupirika ngati nkhunda. In other words, we must be clever. Tisamangokhala opusa mutu kuti mwina anthu akutiyamikira. Dziwani kuti kuyamikira kwina kumakhala kuti ino anthu akufuna atidyere. Mukazapita kaya ndi kumudzi, kaya mukazapita kumalo osiyanasiyana, Nthawi zambiri anthu amene ali alesi amadziwa kunena kuti uyuyo tikangomuyamikira, kungomuyamikira, haya ya mabige, haya inu nokha basi, inu ndiye ankulu okhawo basi. Nthawi zambiri anthu amene amangokhala oziwa kuyankhula chifukwa kuti afuna atidyere, koma mmawa mukazavutika ndi omwe aja amazayamba kunena kuti kodi waja amene amangogawa muja kani samazisamalira eti? So it is important kunena kuti tiziyamba kuona kuti kodi ineyo ndikuzipanga motani, chifukwa Baibulo limanena kuti tizikonda anzathu monga tizikondera ife tokha. Zikutanthauza chani? Timayamba kuphunzira kuzikonda ifeyo, chifukwa sitingathe kuwakonda anthu ena ngati ifeyo sitizikonda. Ifeyo tizikhala standard yakukonda anthu ena. Anthu ena timafika pena poona kuti timasiya zathu zonse, moyo wathu, nkupezeka kuti mwina tikufunika tipite kuchipatala kapena even thanzi lathu tikuyenera titazisamalira, ndiye nkumakathandiza anthu ena. Mapeto ake ife timapezeka kuna kuti no, tadwala kapena tili mavuto, anzathu aja amene timathandiza aja osatithandizanso ayi. Chotero ndikwabwino kuyamba kaye mwaziona kuti kodi inuyo mumazikonda motani, mumazisamalira zotani, mumavala zotani, chifukwa iliyo kuti muzikayapanga anthu ena, inu mumapezeka kuti kandalama kanu kochepa kamene muli nako mukungowapasa anthu ena, inuyo nkumapezeka kuti mulibe chakudya kapena ma school fees akuvuta ndi zina zambiri. Anzanu mukuwapasaja akupangire zina zachitukuko pamene inuyo mukupezeka kuti mukusalira. Zinakakhala zabwino zinakhala kuti aliyense amakhala wofuna kuti athandize, koma vuto ndilonena kuti alipo anthu ambiri pa dziko lino lapansi amene amangofuna zabwino zikhale zawoka. Ndikudziwa kuti Mulungu amadalitsa kwa iwo amene ali wopasa, komanso Mulungu yemweyo akufuna kuti tichite ifeyo mwanzeru, chifukwa pa dziko pano pali anthu onyenga, pali anthu ena achinyengo amene amangofuna zabwino zikhale zawo, koma kuti abwezere kwa ena sizikhalanso zothekayi. Chotero Ambuye atithandize kuti pamene tikuthandiza tiyambenso taona kuti kodi ifeyo moyo wathu ulotani, chifukwa ngati sitikhala ochenjera, nthawi zambiri tidzapusitsidwa ndipo padzakhala mochedwa pamene tidzazindikire kuti tinapusitsidwa. Ambuye akhale nanu. Munali ndi ine, Victor Khaula. Zikomo.